dead body. And na here we see the man. Where? Come show me. Here. Come. This very place. Where? This very place. Where? This very Under this tree. Go the place, stand put for the place. Go stand for there. This very place. Maybe na here. This very place. Come stand put for the place where una drop the man. Yeah, yes, sir. And look at the camera. Yes, sir. Yeah, na una drop am. Yes, sir. Yeah. Then after una drop am, wetin una come do? Look at the camera. We leave am go. Ah, you just, e no die. No be say e no die. After e die, we leave am go. How e take die? How e take die? Face here, face here. Okay. Na kill we kill am. How una take kill am? Una take kill am? Na cut we cut him neck. Na cut we cut, abi na cut you cut am? No be only me cut am. Who hold the knife cut am? Na me hold the knife, and na the rest people, na dem hold am. The leg. The leg. Who hold the leg? The leg na Abdul Malik. Okay. And the person wey hold the hand na this person. Eze. Eze Oneshojo David. Okay. Meliga. How much una collect from the man before the relatives of the man before una finally kill am? Na 350 na im dem bring. So after dem bring the 350, then Abdul now say if he allow this man go, say he don enter problem. Say make me I help am. I say toh, make I pray first. He say no, time dey go, time dey go. I say toh, I have to pray first. Anything wey I dey do for life, prayer first before you take anything. After I pray finish, then na I come do am. Come do wetin? Na we come kill am. Why the knife wey you use take cut the man neck? Yes, sir, the knife, we throway am. We throway the knife. So what about the dead body? Yes, sir, the dead body na here we leave am. Na leave the dead body for here. Yes, we leave am. We leave the dead body for here, and we follow this road go down like this. Since when? E don tey, sir. Like how long una don do this killing? Na just na February wetin wetin. Yes, sir, I can't recall again, but na February. Na una kill am? Yes, sir, na February, sir. Na the same month wey una kidnap am, na the same month una kill am? Yes, and na the same month. Na the same month, sir. Okay, this thing wey una do na e good? I swear to God. How do you feel now? E no good. Wait, how you feel now? I feel bad. Wetin you say after una kill am?